шаарына жайгашкан Малик Абдулазиз аэропорту. Насип кылган болсо 1 саат аралыгында Меккеге кирип барабыз. Жолдо иншаллах токтоп бешин намазын окуйбуз. Касыр кылган абалда без сапардабыз. Андан нары жололоп иншаллах гостиницага, жатаканага барабыз. Аллах Таала силердин кылган ибадаттарыңыздарды кабыл кылсын. Пайгамбарыбыз Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytkan umra keyingi umranın ortasındagi günölөрдүн kechirishine sebep bolot деген. Пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem ömründe 4 жол umra, 1 жол ажылык кылган. Мына бисмилла деп сиздер умра сапарын кылганын келип келатасыздар. Буду пайгамбарыбыз Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem сахабалар менен бирге умра кылган сыяктуу жол тартып her bir kadam sayın, her bir avtobustun döngülögü aylangan sayın ıyık Mekke şaharına karab jakındap kelatasızlar. İnşallah bunu tünü menen jol жүрүп келдик. Uykusuzluktan, жолдун uzunluğundan ketken her bir kıyınçılığına inşallah soğuk var. Ankeni sizler bu jolga bir gana jaratуучу Allah Taala'nın buyruğunu atkarıp gana kelatasızlar. Allah Taala atimul hacca vel umrata lillah. Allah üçün acılık jana umrаны atkаргыла деген буйрукка моюн сунуп лаббайка деп келатасыздар. Лаббайка дегендин маанisi Allah'ım senin buyruğuna ugup buyruğuna moyun sunup kelatабыз деген маани. Лаббайк Allahumma лаббайк. Biz ihramga kirip miqat чегинен мурда biz ihram kiyimин kiyip лаббайк айтып кирдик. Бұл умранын birinci farzı olacak. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la şerike leke labbayk, innal hamda ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Dep girdik, manisi Allah'ım senin buyruğunu atkarıp geldim. Allah'ım senin buyruğunu atkarıp geldim. Senin hiç kanday şerigin yok. Bardık mülk, jana bardık maknolor, sağa gana taandık Allah'ım. Jana senin hiç kanday şerigin yok деген Kur'an menen biz ihram baylap Allah Taala'nın buyruğunu atkarıp kelatабыз. Nasip kılgan bolsa biz mынау talbiyani, labbayk aytuunu talbiyada ko'p Mekke'ge girip Ka'bаны көргөнгө чейин айтып барабыз. Her bir kadamız sayın, demimiz sayın şunu toktotпай айтып кетейли. Анда эмесе бисмилла деп туруп биринчи эмгегибиз ушул talbiyani токтотпай айтуу менен баштайлы. Азыр токтотпой bir 7 жолу talbiyani айтайлы, андан нары эмнелерди кыларыбызды, кандай сооп болорун кылган амалдарды иншалла айтып өтөбүз жолдо. Labbayk Allahumma labbayk. لبيك اللهم لبيك Labbayk la şerike leke labbayk. لبيك لا شريك لك لبيك İnnel hamda إن الحمد ve ni'mete والنعمة leke vel mulk لك والملك la şerike lek. لا شريك لك Labbayk Allahumma labbayk. لبيك اللهم لبيك Labbayk la şerike leke labbayk. لبيك لا شريك لك لبيك İnnel hamda إن ve الحمد ni'mete والنعمة leke vel mulk لك والملك la şerike lek. لا لا شريك شريك لك Labbayk Allahumma labbayk. لبيك اللهم لبيك Labbayk la şerike leke labbayk. لبيك لا شريك لك لبيك İnnel hamda إن الحمد ve ni'mete والنعمة leke vel mulk لك والملك la şerike lek. لا شريك لك. Hurmatlı cemaat, erkek kişiler labbaykani қолдан келинче бийик добуш менен уйкуну ача тургандай кылып айтыңыздар. Пайгамбарыбыздын сахабалары мына ушундай кылып айткан. Бул лаббайканы айтуунун тартиби чек жок, қолдан келишинче бийик айтабыз. Ал эми аял кишилер өзү уга турган деңгээлде жай айтылат. Ошол тартиби болот. Анда эмесе уйкуңуздарды ачып, мунун суун көз алдыңызга элестетирип айтайлы. Аллах Таалага моюн сунуп келатабыз деген сөздү айтып келатабыз. Labbayk Allahumma labbayk. لبيك اللهم لبيك Labbayk la şerike leke labbayk. لبيك لا شريك لك لبيك İnnel hamda إن الحمد ve ni'mete والنعمة leke vel mulk لك والملك la şerike lek. لا شريك لك. Labbayk Allahumma labbayk. لبيك اللهم لبيك Labbayk la şerike leke labbayk.
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا şerike lek. لا شريك لك. Cemaat emi talbiyani barus çok aytamiz. Men bir aytib arkadan qaytalab çok aytamiz. Sünnet oşunday bo'ladi inşallah. Bir de aytaveramiz arkadan qaytalab. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ولك الملك لا شريك لك